מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"ז עמוד ב'. די גמרא איז ממשיך מיט די מעשה פון הושע הנביא. לאמיר קורץ איבערגיין צו געדענקען וואו מיר האלטן. דער אייבערשטער קומט צו הושע און ער זאגט אים בניך חטאו, דיינע קינדער האבן חוטא געווען. זאגט אים הושע, אנשטאט צו גיין זאגן, מיינע קינדער, זענען דיינע קינדער. בני אברהם, יצחק ויעקב, דיין אויסגעוויילטן פאלק, מיינע קינדער, זענען דיינס, האב רחמנות אויף זיי. אנשטאט צו ענטפערן אזוי, זאגט ער אים אזוי, האסט א פראבלעם מיט זיי, חטאו, נאו פראבלעם, טויש אויס מיט אומה אחרת, נעם א צווייטן פאלק, לאז אפ כלל ישראל און זוך דיך א צווייטן. זאגט דער אייבערשטער, וואס גיי איך צו מיט דעם זקן? וויאזוי גיי איך זיך דיעלען מיט אים? זאגט דער אייבערשטער אזוי, איך גיי מאכן א פלאן, איך גיי אים זאגן זאל חתונה האבן מיט א זונה, זאל האבן קינדער מיט זי, שפעטער גיי איך אים זאגן לאז זי אפ, לאמיר זען וואס זיין ריעקשאן וועט זיין, ווי ער פירט זיך אויף, דאס וועל איך אויך טון מיט כלל ישראל. איז דערווייל שטייען מיר דא, אז הושע האט חתונה געהאט מיט די זונה, גומר בת דבליים, און זיי וואוינען צוזאמען. זיבן שורות פון אויבן הייבט די גמרא אן, ותהר ותלד לו בן, זיי האבן געהאט א יונגל. ויאמר ה' אליו, דער אייבערשטער זאגט צו אים, קרא שמו יזרעאל, די נאמען וואס איך וויל זאלסט געבן פאר דעם קינד איז יזרעאל. איך גיי דיך יעצט ווייזן וואס גיי איך טון מיט כלל ישראל. יזרעאל איך גיי זיי צושפרייטן בין האומות, זורע איך גיי זיי מזריע זיין צווישן כלל ישראל. כי עוד מעט ופקדתי את דמי יזרעאל על בית יהוא והשבתי ממלכות בית ישראל. חוץ דעם געווען עפעס א מעשה וואס איז געשען דארטן אין די טאל פון יזרעאל, וואס מען האט געהארגעט די בית יהוא, זיי האבן געהארגעט א חלק פון בית אחאב, און איך גיי נקמה נעמען אויף דעם, איז איך גיי נעמען כלל ישראל, גיי זיי אויסשפרייטן בין האומות. ותהר עוד זי געהאט נאך א קינד, ותלד בת זי געהאט א מיידל. ויאמר לו און געזאגט צו זי, קרא שמה לא רוחמה, רוף דיין טאכטער, אזוי ווי איך גיי טון מיט כלל ישראל, לא רוחמה, איך גיי נישט האבן קיין רחמנות מיט כלל ישראל, יוצא געווען, חטאו, דו האסט געזאגט איך זאל זיי אויסטוישן, לא רוחמה איך גיי מער נישט האבן קיין רחמנות אויף כלל ישראל, כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל, כי נשא אשא להם, ווי לאנג קען איך זיי טראגן זייער עוונות, קען איך זיי נאך מוחל זיין, דאס איז עס, איך גיי שוין מער נישט האבן קיין רחמנות אויף זיי. ותהר ותלד בן, זי געהאט נאך א יונגל, ויאמר ה' אליו דער אייבערשטער האט געזאגט צו אים קרא שמו לא עמי, רוף דעם קינד לא עמי, פארוואס כי לא עם כי אתם לא עמי, דו ביסט מער נישט מיין פאלק, ואנכי לא אהיה לכם, איך וועל נישט זיין דיין גאט, דו ביסט מער נישט מיין פאלק, איך לאז ענק אפ. דאס זענען געווען די דריי נעמען וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, איך גיי דיך ווייזן וואס איך גיי טון מיט כלל ישראל. האסט געזאגט איך זאל זיי אפלאזן? נישט קיין שום פראבלעם, איך לאז זיי אפ. איך גיי נישט האבן קיין רחמנות אויף זיי, איך גיי נישט, דאס איז מער נישט מיין פאלק, און איך גיי זיי אויסשפרייטן בין האומות. לאחר שנולדו לו שני בנים מבת אחת, יעצט האט ער געהאט זיינע דריי קינדער, צוויי יונגלעך מיט איין מיידל, אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר הושע, לא היה לך ללמוד ממשה רבך? הושע, איך רעד מיט דיך, וואלסטו דיך נישט געדארפט לערנען פון משה דיין רעבן? שכיוון שדיברתי עמו, ווען איך האב אנגעהויבן צו רעדן מיט משה, פירש מן האשה, האט אפגעלאזט זיין פרוי, די זעלבע זאך זאלסטו טון, אף אתה בדול עצמך ממנה, לאז זי אפ, איך רעד מיט דיך, ס'פעלט אין קדושה, לאז אפ דיין ווייב, גיי זי גט'ן, פארשיק זי. אמר לו האט הושע געזאגט צום באשעפער, רבונו של עולם, יש לי בנים ממנה, איך האב קינדער פון זי, ואין אני יכול להוציאה ובלא לגרשה, איך קען זי סתם אזוי אפלאזן, וואס, ס'איז עפעס א געים דא, איך קען זי פשוט אפלאזן, מיינע קינדער, מיין ווייב, יעדער וועט זאגן, פארוואס לאזטו זי אפ? אה, מסתמא האט ער געכאפט אז זי איז א זונה, און זי איז, ער האט זי געכאפט ביי די מעשה, און ער כאפט אז זיינע קינדער זענען באמת נישט זיינע קינדער, ביסט סתם מוציא שם רע, סתם מוציא לעז אויף מיינע קינדער, איך קען זיי נישט אפלאזן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, ומה אתה שאשתך זונה, מה דאך דו, וואס דיין פרוי, זי איז א זונה, ובניך בני זנונים, דיינע קינדער זענען קינדער פון א זונה, ואין אתה יודע אם שלך הן אם של אחרים הן, דו ווייסט אפילו נישט, ביסט אפילו נישט הונדערט פראצענט גאראנטירט, אז די קינדער זענען דיינע אייגענע קינדער. כך ישראל שהם בני, אזוי אויך כלל ישראל זענען מיינע קינדער, בני בחוני, די קינדער פון זיי וואס איך האב זיי געטעסט, זייערע טאטעס האב איך געטעסט, בני אברהם, יצחק ויעקב, אברהם איז אדורכגעגאנגען עשרת נסיונות, יצחק האט געהאט זיינע נסיונות, יעקב האט געהאט זיינע נסיונות, דאס זענען מיינע קינדער, אחד מארבעה קנינים שקניתי בעולמי, איינע פון די פיר זאכן וואס איך האב מיך איינגעקויפט אויף דער וועלט, איך האב מיך איינגעקויפט פיר פרעשעס זאכן, וואס דאס זענען מיינע זאכן, כלל ישראל זענען מיינע זאכן. איז אגב, די גמרא האט יעצט דערמאנט די פיר זאכן וואס דער אייבערשטער האט קונה געווען, זאגט ער וואס זענען די פיר זאכן, תורה קנין אחד, דכתיב השם. כוננו ראשית דרכו, שמים וארץ, די הימל און ערד איז אויך קנין אחד, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, קונה שמים וארץ. בית המקדש קנין אחד, דכתיב הזה קנית ימינו, ישראל קנין אחד, דכתיב עם זו קנית. איז דאס זענען די פיר זאכן וואס דער אייבערשטער האט קונה געווען. איז זאגט דער אייבערשטער, כלל ישראל, דאס איז מיין טייערע כלל ישראל, די וואס איך האב זיי אויסגעוועלט, בני אברהם, יצחק ויעקב, זאגט ער אים, ואתה אמרת העבירם באומה אחרת, קומסט דו צו מיר און זאגסט מיר כלל ישראל חטאו, זאגסטו מיר אקעי, העבירם באומה אחרת, טויש אויס מיט א צווייטע אומה, דו קענסט נישט אפלאזן דיין ווייב, וואס זי איז א זונה, דיינע קינדער קענסטו נישט אפלאזן, כאטשיג דו ווייסט אפילו נישט דיינע קינדער, אבער דו קענסט זיי נישט אפלאזן, זאגסטו מיר איך זאל אפלאזן מיין טייערע כלל ישראל, איך זאל זיי פשוט אויסטוישן מיט א צווייטע אומה? כיוון שידע שחטא ווען ער האט געכאפט אז ער האט געטון דא א עוולה, אז ער האט חוטא געווען, די וועג וואס ער האט געענטפערט איז נישט געווען די ריכטיגע וועג, עמד לבקש רחמים על עצמו, האט ער געבעטן רחמים אויף זיך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט אים געזאגט, עד שאתה מבקש רחמים על עצמך, דו קומסט בעטן פאר דיך, בקש רחמים על ישראל, בעט רחמים אויף כלל ישראל, איך האב דיר יעצט געזאגט וואס גייט זיין מיט כלל ישראל, איך גיי זיי אויסשפרייטן בין האומות, לא עמי, לא ארחם, בעט פאר כלל ישראל, שגזרתי עליהם שלש גזירות בעבורך, וועגן דיך האב איך געמאכט ג' גזירות. עמד וביקש רחמים, איז ער טאקע געשטאנען און האט געבעטן רחמים, וביטל גזירה און האט מבטל געווען די גזירה. והתחיל לברכן די אייבערשטער האט אנגעהויבן צו בענטשן, שנאמר והיה מספר בני ישראל כחול הים, ס'וועט זיין כלל ישראל וועט זיין אזוי ווי כחול הים אזוי ווי די זאנד וואס איז ביי די ים, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, אנשטאט צו זאגן אויף כלל ישראל לא עמי אתם דאס איז נישט מיין פאלק, פארקערט יאמר להם בני קל חי, פארקערט עטץ זענטס די קינדער פון באשעפער. ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, איך האב געזאגט אז וואס? ישראל איך גיי זיי אויסשפרייטן, זאלסטו וויסן ניין איך גיי צוזאמנעמען כלל ישראל. וזרעתיה לי בארץ, ורחמתי את לא רחומם, פארקערט, איך האב געזאגט איך וועל נישט קיין רחמנות האבן, פארקערט, ורחמתי איך וועל רחמנות האבן אויף זיי. ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, און איך וועל זאגן אויף דער וואס איז נישט מיין פאלק, וועל איך פארקערט זאגן, פארקערט, עמי אתה, דאס איז מיין פאלק, בך בחר ישראל, דאס איז מיין טייערע פאלק, כלל ישראל. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אוי לו לרבנות שמקרבת, שמקברת את בעליה, וויי איז פאר די וואס זענען אין א לידערשיפ פאזישאן, וואס דאס קען הרג'נען די בעלים, ס'הייסט ס'הרג'עט די מענטש וואס איז אין די לידערשיפ פאזישאן, די כבוד קומט צו אים, ער מיינט ער איז בעסער ווי יעדעם אנדערש, און פאר דעם באקומט ער מיתה, שאין לך כל נביא ונביא שלא קיפח ארבעה מלכים בימיו, ווי אזוי מ'זעט אין די פסוקים אז די נביא דא האט געהאט פיר קעניגען וואס בשעת חייו פון פיר פארשידענע קעניגען איז ער געווען די נביא דארטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים, שטייט אז אז ער איז געווען דארטן ישעיהו בן אמוץ איז געווען די נביא, און ער האט געלעבט בשעת פיר פארשידענע מלכים אזוי ווי ס'ענדיגט די פסוק, עוזיהו, יותם, אחז און יחזקיה מלכי יהודה. פארוואס איז ער געווען איין נביא און ס'איז געווען פיר קעניגן אין זיינע צייטן? דאס זאגט רבי יוחנן, ווייל די קעניגן זייער כבוד זיי האבן זיך געהאלטן צו גרויס, פאר דעם איז זיי געקומען מיתה, און די נביא האט איבערגעלעבט אלע פיר קעניגן. אמר רבי יוחנן, ציילט רבי יוחנן נאך א זאך, מפני מה זכה ירבעם בן יואש מלך ישראל להימנות עם מלכי יהודה. אונז ווייסן כלל ישראל איז געווען צוטיילט אין צו צוויי, ס'איז געווען צוויי שבטים וואס זיי האבן געהאט א קעניג פון מלך יהודה, און ס'איז געווען עשרת השבטים וואס זיי האבן געהאט א אייגענע קעניג. איז די פסוק ברענגט אונז קעניגן פון מלכי יהודה, און שטייט אויכעט איין קעניג פון מלכי ישראל וואס ער האט די כבוד אז ער איז אויפגעציילט געווארן צוזאמען מיט די מלכי יהודה. זאגט רבי יוחנן פארוואס שטייען זיי אין איין פסוק? זאגט די גמרא מפני שלא קיבל לשון הרע על עמוס, ווייל ער האט געהאט א זכות, ער האט געהאט א זכות וואס ער האט נישט מקבל לשון הרע געווען ווען ער האט געהערט עפעס בשם עמוס, בשם דעם נביא עמוס. די גמרא ערשט זאגט מנלן דאימנו, ווי זעה איך בכלל זענען אויפגעציילט געווארן אין איין פסוק? זאגט די גמרא דכתיב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק. דבר השם אשר היה אל הושע בן בארי בימי עוזיהו, ס'איז געווען דארטן דבר השם אשר היה אל הושע בן בארי בימי עוזיהו, ווען ווען האט ער געלעבט? בימי עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיה, מלכי יהודה, האסטו דא פיר קעניגן וואס זיי ווערן אויפגעציילט אין איין פסוק, ובימי ירבעם בן יואש מלך ישראל, זעה איך די ירבעם בן יואש, אים האט מען אויפגעציילט כאטשיג וואס ער איז באמת געווען א קעניגין אויף די עשרת השבטים. וואס באמת זייערע זיידעס זענען נישט געווען אזוי ערליכע אידן, איז ער געווארן אויפגעציילט מיט די מלכי יהודה וואס זיי זענען יא געווען ערליך. פארוואס? ווייל ער האט נישט מקבל געווען א לשון הרע. פאר דעם שכר איז אים אויפגעקומען אז מען זאל אים איינציילן און צוזאמלייגן אין איין פסוק צוזאמען מיט מלכי יהודה. זאגט די גמרא מנלן דלא קיבל לשון הרע, ווי ווייס איך אז ער האט נישט מקבל געווען לשון הרע? זאגט די גמרא דכתיב, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וישלח אמציה כהן בית אל, אמציה איז געווען איינער פון די עבודה זרה דינערס, האט ער געשיקט א מעסעדזש אל ירבעם מלך ישראל לאמור, קשה עליך עמוס, עמוס האט גערעדט שלעכטס אויף דיך. וכתיב, און וואס האט ער געזאגט אז וואס? כי כה אמר עמוס, אזוי האט עמוס געזאגט, בחרב ימות ירבעם, מיטן שווערד גייט מען הרג'נען ירבעם, דאס הייסט זיין מלכות העט זיך ענדיגן. דאס האט ער באקומען א מעסעדזש, און ער האט עס נישט מקבל געווען, ס'איז לשון הרע, איך וויל עס נישט מקבל זיין, איך גלייב עס נישט. אמר האט ער געזאגט חס ושלום אמר אותו צדיק כך, חס ושלום אז עמוס, דעם נביא זאל זאגן אזא זאך אויף מיך, ואם אמר אויב האט ער יא געזאגט, מה אעשה לו שכינה אמרה לו, אויב האט ער יא געזאגט, מוז זיין די שכינה האט אזוי אפגעמאכט. דאס הייסט ערשטנס בין איך נישט מקבל בכלל האט געזאגט אזא סארט זאך, איך בין נישט מקבל לשון הרע. און אפילו עס זאל זיין אמת, זאלסטו וויסן דא א סיבה דערפאר. ער איז א נביא, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די ווערטער אין זיין מויל, ס'איז נישט אז ער וויל עפעס שלעכטס מאכן פאר מיך. וואס די מעשה איז געווען דארטן איז, אז בית יהוא האט געהאט א נבואה, זיי האבן געוואוסט אז פיר דורות פון קעניגן גייט ארויסקומען פון אים. דער אחאב ער איז געווען דער דריטער קעניג, האט ער געוואוסט באמת דארף זיין נאך א קעניג, נאך א קעניג גייט ארויסקומען נאך אים, דער האט ירבעם געזאגט, עס קען נישט זיין אז עמוס האט געזאגט אויף מיך אז דא וועט זיך ענדיגן מיין קעניגרייך, ווייל איך האב א נבואה עס וועט זיין נאך איין דור. פאר דעם האט ער געזאגט, איך בין נישט מקבל דעם לשון הרע, און אפילו עס זאל יא זיין אמת, מוז זיין די שכינה האט געמאכט א טויש אויפן פלאן, אפילו איך האב געוואוסט אז באמת גייט זיין פיר דורות פון מלכים, און איך בין נאר דער דריטער, מוז זיין אז איך האב חוטא געווען, איך האב געמאכט עפעס א עוולה, פאר דעם נעמט דער אייבערשטער צו מיין קעניגרייך פון מיך און עס ענדיגט זיך אין מיין לעבן. אבער אז עמוס זאל זאגן לשון הרע אויף מיך, דאס קען נישט זיין. דורך דעם וואס ער האט נישט מקבל געווען לשון הרע האט ער זוכה געווען צו ווערן דערמאנט אין איין פסוק מיט די מלכי יהודה. אמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר, אפילו בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא זוכר את הרחמים, אפילו ווען דער אייבערשטער איז אויפגערעגט אויף כלל ישראל, זוכר את הרחמים, געדענקט ער אויך די רחמים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל, איך גיי מער נישט האבן קיין רחמנות אויף כלל ישראל, אבער אנשטאט צו זאגן כ'גיי פשוט אויסהרג'ן כלל ישראל, כ'גיי אפלאזן כלל ישראל, נוצט ער דעם וועג, נוצט ער דעם לשון פון לא אוסיף עוד ארחם, זעסטו דער אייבערשטער האט נאך אלץ געהאט רחמנות בשעת'ן רעדן אויף כלל ישראל האט ער אויך גענוצט א לשון פון רחמנות. רבי יוסי בר חנינא אמר מהכא פון א צווייטן פסוק, כי נשא אשא להם קען איך עפעס זיי טראגן קען איך זיי מוחל זיין, איז ווייטער זעה איך די לשון וואס דער אייבערשטער האט גענוצט איז געווען א לייכטע א סאפט לשון וואס דער אייבערשטער האט גענוצט אפילו ווען ער איז געווען אויפגערעגט אויף כלל ישראל. ואמר רב אלעזר נאך א פסוק, מען האט שוין גערעדט פון גלות, זאגט ער אזוי, לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, דער אייבערשטער האט אונז נישט גולה געווען בין האומות, אלא כדי שיתפסו עליהם גרים, כדי זיי זאלן זיך צוכאפן און זאלן זיך צוטשעפענען צו זיי גרים, ווי אנדערע זענען מסביר, נישט אז אונז ווילן האבן גרים, נאר פשוט אז יעדע פלאץ ווי אונז זעמער זאלן כלל ישראל ארבעטן אויף זיך אז זיי זאלן מאכן א קידוש השם אויף יעדן פלאץ, אז מען ברענגט ארויס די גוטסקייט, די גוטסקייט פון כלל ישראל לבין האומות, אז אפילו אונז זעמער אויסגעשפרייט אין גלות, אבער יעדעס מאל זאל א איד וויסן איך בין אין גלות, און מיין תכלית איז צו אויפבויען כבוד שמים. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וזרעתיה לי בין הארץ. כלום אדם זורע סאה אלא להכניס כמה כורין. ווען א מענטש פלאנצט איין עפעס, ער עקספעקט אז זאל ארויסקומען מער פון וואס ער לייגט אריין. ער לייגט אריין אפאר קערנדלעך, און עקספעקט זאל ארויסקומען א גאנצע פעלד פון דעם, זאל וואקסן אסאך כורין פון דעם. איז דער אייבערשטער פלאנצט איין כלל ישראל, און ער עקספעקט פון אונז, אפילו איך האב דיך געלייגט אין גלות, אפילו איך האב דיך געלייגט בין האומות, אבער איך עקספעקט עפעס צוריק צו באקומען פון דיך. זאלסט מעלה זיין זאלסט מאכן כבוד שמים אויף יעדע פלאץ ווי דו ביסט. רבי יוחנן אמר מהכא רבי יוחנן ברענגט א צווייטן פלאץ, וריחמתי את לא רחומה, אזוי ווי די פסוק ענדיגט זיך ואמרתי ללא עמי עמי אתה. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אל תלשין עבד אל אדוניו, פן יקללך והואשמת, גיי נישט מסר'ן א עבד צו זיין רבו, געב אכטונג, אפילו זעסט א עבד טוט עפעס א שלעכטע זאך, גיי אים נישט מסר'ן צו זיין רבי. וכתיב, די נעקסטע פסוק שטייט דארטן, דור אביו יקלל, א דור וואס שעלט זייער טאטע, ואת אמו לא יברך און די מאמע בענטשט מען נישט, משום דאביו יקלל, ואת אמו לא יברך, אל תלשין. און מ'האט פארשטאנען די פסוקים גייען צוזאמען, גיי נישט שעלטן, גיי נישט אויסזאגן פאר דיין האר, און פארוואס די דור וואס פארשעלט די טאטע, די בענטשט נישט די מאמע, כאילו וואס איז די שייכות דא? זאגט אזוי, אלא אפילו דור שאביו יקלל, נאר וואס אפילו א דור וואס די אביו יקלל, ואת אמו לא יברך. כלל ישראל, זיי טוען נישט גוט, אפילו את אביו יקלל, ואת אמו לא יברך, אל תלשין עבד אל אדוניו, גיי נישט רעדן שלעכטס אויף כלל ישראל פאר אדוניו, פאר זיין האר, פארן באשעפער. האסט עפעס א פראבלעם אויף כלל ישראל, רעד נישט שלעכטס צום באשעפער און זאגן רעד שלעכט אויף כלל ישראל. ווי זע איך דאס? מנלן מהושע, אזוי ווי איך זע פון די מעשה פון הושע, וואס ער האט גערעדט שלעכטס אויף כלל ישראל, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט, אזוי רעדסטו אויף כלל ישראל? קוק וואס פאר גזירות גייט ברענגען אויף כלל ישראל, אויף דעם זאגט ער רעד נישט שלעכטס, דער אייבערשטער ווייסט ווער כלל ישראל איז, גיי נישט רעדן שלעכטס אויף כלל ישראל. אמר רב אושעיא זאגט רב אושעיא, מאי דכתיב צדקת פרזונו בישראל, דאס שטייט דארטן ביי די מעשה וואס דבורה האט געזאגט שירה נאכדעם וואס זיי האבן געוואנען די מלחמה מיט סיסרא, האט זי געזאגט די ווערטער צדקת פזרונו בישראל, איז פשוט פשט איז אז זי לויבט דעם באשעפער פאר דעם וואס יעצט פזרונו זיי קענען לעבן אז כלל ישראל קען יעצט לעבן אין אפענע שטעט, איז טייטשט דעם פסוק אביסל אנדערש, זאגט אזוי, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא בישראל, א גוטסקייט וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט כלל ישראל, שפיזרן לבין האומות, וואס האט אויסגעטוישט, האט אויסגעשפרייט כלל ישראל בין האומות, אייבערשטער קען נעמען כלל ישראל, און זאגן איך דארף ענק פארשיקן פון ארץ ישראל, אבער איך לייג ענק אלע אויף איין פלאץ, פון יעצט גייט אלע כלל ישראל גאנץ אלע אידן וועלן וואוינען אויף איין פלאץ, איך ווייס, אין בבל, אלע אידן וועלן וואוינען דארטן, אבער דאס איז נישט וואס דער אייבערשטער האט געטון, ער האט גענומען כלל ישראל און פיזר האט זיי אויסגעשפרייט איבער די גאנצע וועלט, וואו מען גייט נאר קען מען טרעפן אידן, דאס איז א מורא'דיגע צדקות, א מורא'דיגע גוטסקייט פונעם באשעפער. והיינו דאמר ליה, דאס איז וואס ער האט געזאגט ההוא מינא לר' חנינא, אנן מעלו מינייכו, ווי די גמרא איז מסביר פארוואס ס'איז א גוטע זאך, ער זאגט אזוי, אזוי ווי ס'איז געווען די מעשה מיט דעם מין די אפיקורס, וואס ער קומט צו ר' חנינא און האט געזאגט צו זיי, אנן מעלו מינייכו, אונז, אונז זעמער סאפיסטיקעיטעד מענטשן, אונז זעמער אסאך בעסער ווי ענק אידן, אונז האבן זיך אסימילעיטעד מיט די גויים, אונז זעמער די חשוב'ע זאך, אונז זעמער אסאך בעסער ווי דיך. פארוואס? זאגט ער אזוי, ווייל כתיב בכו ביי ענק שטייט כי ששת חדשים ישב שם, אז נאך די מלחמה מיט אדום איז כלל ישראל געזעסן דארטן פאר זעקס חדשים, און זיי האבן אויסגעהארגעט אלע זכרים, וואס איז געווען א חלק פון עמלק, זיי האבן זיי אויסגעארבעט דארטן אויסגעהארגעט אלע זכרים. ואילו אנן, זאגט אים די מין, אבער אונז, אונז מינים, אתון לכו גבן כמה שני, ענק אידן וואוינען שוין אין אונזערע לאנד פאר אסאך יארן, ולא קא עבדינן לכו מידי, אונז טוען ענק גארנישט. זעסטו, אונז זעמער אסאך בעסערע מענטשן. עטס אידן, שומר תורה ומצוות, האסטו געהאט זעקס חדשים, האסטו אויסגעהארגעט די אלע זכרים פון איין פלאץ. אונז, דו וואוינסט ביי אונז, קענסט דא וואוינען, מען לאזט דיך רואיג, מען לאזט דיך לעבן, אלעס איז פיין און וואויל, אונז זעמער אסאך בעסערע מענטשן ווי ענק אידן. אמר לו האט ער געזאגט צו אים, רצונך יטפל לך תלמיד אחד, האסט א קשיא? ווייסט וואס, איך וועל דיר געבן איין תלמיד, ער וועט דיך שטעלן אויפן פלאץ, ער וועט דיך מסביר זיין וואס דו זאגסט דא. נטפל ליה רב אושעיא, האט מען גענומען רב אושעיא, און ער האט זיך צוגעטשעפעט צו אים און האט אים געזאגט, איך וועל דיר ענטפערן. אמר ליה האט ער געזאגט אזוי, דו ווייסט פארוואס דו לאזט אונז אפ? דו ווייסט פארוואס דו לאזט אונז לעבן דא אויף דעם פלאץ? נישט ווייל דו ביסט א גוטער, נישט ווייל דו האסט אונז ליב, נישט ווייל דו ביסט א בעסערע סאפיסטיקעיטעד מענטש, דו ווילסט אונז נישט הרג'נען, ניין. אמר ליה האט אים געזאגט, משום דלא ידעיתו היכי תעבדו, דו טוסט עס נאר ווייל דו ווייסט נישט ווי אזוי. ער זאגט אים אזוי, תאכלינן כולהו, ווילסטו אויסהרג'ן גאנץ כלל ישראל, ליתנו גבייכו. נישט אלע אידן וואוינען צווישן ענק, כלל ישראל איז אויסגעשפרייט, יא קענסט אפשר הרג'נען איינער וואס וואוינט דא, אבער אויפן גאנצן וועלט פטור ווערן פון כלל ישראל, פטור ווערן פון די שומר תורה ומצוות, דאס קענסטו נישט, אונז זעמער אויסגעשפרייט אויפן גאנצן וועלט. מאי דאיכא גבייכו, און די וואס וואוינען שוין יא צווישן ענק, קרי לכו מלכותא כתיתא, אז דו גייסט הרג'נען די אלע וואס וואוינען דא צווישן ענק, דער וואס וואוינט אין דיין מלכות, איז אלע ארומיגע פעלקער וועלן זאגן, וואס? דו הרג'טסט דיינע אייגענע סיטיזענס? דו ביסט א מלכות וואס הרג'ט! איז נישט אז דו טוסט עס פון דיין גוטסקייט הרג'סט נישט כלל ישראל, נאר דו טוסט עס נישט ווייל ס'פאסט דיך נישט, דו ווייסט נישט וואס די אומות וועלן זאגן, וואס מ'וועט רעדן אויף דיך, פארדעם גייסטו נישט הרג'נען דער וואס וואוינט צווישן דיך. אמר ליה האט אים די מין געזאגט, גפא דרומא, זאלסטו וויסן איך מאך א שבועה מיטן עבודה זרה פון רוים, בהא נחתינן ובהא סלקינן, ביסט גערעכט, דאס מיט דעם שטייט מען אויף און מיט דעם גייט מען שלאפן, דעם פראבלעם איז א זאך וואס אונז מוטשען זיך שוין, ווי אזוי קען מען פטור ווערן פון כלל ישראל? ווי אזוי קען מען נעמען די אלע אידן די שומרי תורה ומצוות זיי אויסהרג'נען פון די וועלט? אבער אזוי ווי דו זאגסט, גייען מיר הרג'נען די וואס וואוינען ביי אונז? וואס פאר א נאמען וועט עס אונז געבן? און פטור ווערן פון כלל ישראל פון וועלט קען מען דאך נישט, אלעס איז אויסגעשפרייט צווישן די גאנצע וועלט. האט ער געזאגט, איך מאך א שבועה מיט מיין עבודה זרה אז דו ביסט גערעכט, אונז זעמיר נישט אזעלכע גוטע מענטשן, נאר פשוט אונז האבן נישט קיין וועג ווי אזוי מען זאל עס טון.